1990 азы ӕвирхъау цауты амӕттӕгты нӕмттӕ абон ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ кадӕн Намысы аллейӕйы цы цыртдзӕвӕн ис, уымӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Номарӕн акцийы бацархайдтой уыцы цауты йӕхӕдӕг чи архайдта, чи дзы фӕмард, уыдоны бинонтӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Бынатмӕ абон сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ирыстоны цӕры 100 адӕмыхаттӕй фылдӕр ӕмӕ мӕнӕ ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ бӕрӕггӕнӕн сты уымӕн, ӕмӕ сӕ иудзинад бавдыстой уыцы тыхст заманы. Фӕдисхъӕр куы фӕцыди, фӕдисхъӕр, уӕд уыдон иумӕйагӕй ӕрлӕууыдысты нӕ гыццыл Ирыстоны зӕххытӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Ӕмӕ кӕд абон уыдон немӕ нал сты, ӕвзонгӕй бацыдысты нусмӕ, сӕ цӕсгӕмттӕ ӕвзонгӕй баззадысты, уӕд Ирыстоны адӕм цы фӕлтӕртӕ цӕуы, ног фӕлтӕртӕ, уыдон хъуамӕ зоной, цӕй тыххӕй радтой адон сӕ цард. Хуыцау ма зӕгъӕд, искӕй дуармӕ бахойа ахӕм фыдбылыз ӕмӕ йӕм йӕ хъӕбулы зиан бахӕссой.